siempre joven. Y el tiempo, el tiempo va. Thank you. Thank you. Okay. We have to celebrate in thanksgiving for the gift of life, the gift of happiness, and the gift of contentment. Bisan kita nag-iinaway, gusto la ko bisan inaway, love, love ko gud ikaw. Mag-public. Alayon mag-public. Salamat. Tapos sa times when there are problems ba? Kay pareho kami ni Mama mga worry ba? Nag-worry diretso. Kami tiyan na na-realize, nagpapakalma. So, thank you for being there for us. Sleeping.